Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila jami'il awliya wa syuhada salihin wa ulama'il 'amilin. Khususan sultanil 'aliya syaikhul waliyin wa ila jami'il kutub syar'i musannifiyah wa ila man azazana ila muntaha syaikhul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Ya Allah, di hadapanku ya Allah para jamaah, ya Allah mohon doa dan pertolongan ya Allah. Ya Allah, jika di dalam tubuh kami banyak makhluk-makhluk yang membawa penyakit-penyakit ya Allah. Ya Allah, jangan keluarkan satu ya Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Ya Allah, jangan keluarkan satu ya Allah. Bi khawfi lutfillah, bi latif sunillah, bi jamil sunillah, dakhalna fi kanafillah wa tashafa'na bi sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu mungkin bila haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya yasin hayyatna nafsi ya billah wa lana bi ayatillah fil haqqi man yuhyil yudhama wa yarmim. Jibril wa yaminina wa israfilu bi khulfina wa mikail wa yasari wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa asamu safiyadina wa khatam Sulaimana ala lisanina. Ya Allah, ya Allah, jangan kualitas seluruh makhluk-makhluk yang ada di telinga hati kami ya Allah, di lambung kami, di pankreas kami, di jantung kami, di pundak kami ya Allah, di kepala kami, di mata kami ya Allah, jangan kualitas seluruh ya Allah, keluarkan seluruh ya Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi nawwara quluba asya'ihi bi musyahadati sifati kamali. Wa habbaba ila ibadihi bima asna min jasadi in'amihi wa karim afdali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Saudara muhtaramin, para jamaah komunitas Al-Hikmatul Hadain Kamil. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan kula njenengan saged pinanggih malih, saged kumpul malih. Mugi-mugi ngaos niki dadosaken manfaate ing dalam dunya lan akhirat. Amin. Salajengipun monggo kita lanjutkan halaman 179. Halaman 179. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'abbaru. Satu dua baris kedua ini ya.
Kula ulangi mawon. Wal hasilan utawi hasile ana salika ing iku setuhune wong kang suluk, wong kang ngambah dumateng Allah. Suluk kula ulangi malih, yen iku wong sing atine kepingin usul dumateng Allah niku salik suluk. Yahdifu iku nyoro. Yahdifu iku nyoro ala qalbi ing atase atine wong salik, yen iku wong sing kepingin atine usul dumateng Allah. Apa sing nyoro apa anwarun biro-biro nur cahaya ilahiyatun kang bangsa pangeran. Doatine wong sing kepingin usul dumateng Allah, kepingin kenal kali Allah niku enten cemlerete cahaya-cahayane ilahiyah. Sing wonten 3 wingi ya, enten su'aul basira, enten ainul basira, enten hakul basira. Ngene tiap wong sing kepingin salik nek kula jenengan kepingin kenal ambek Gusti Allah, ini akan mengalami 3 fase ini. Doati ku enten sinari mata hati, doati niku mata hati ku enten penglihatane mata hati, doati niku enten hakul hakikate mata hati. Ini kengken nek kula jenengan istiqomah iso merseni ati muncul sinar-sinar ini, basira-basira ini. Ngoten, iku jenenge anwarul ilahiyah. Lah ya apa carane supaya muncul su'aul basira, ainul basira, hakul basira niku? Lho hikmah dulu niku carane niku dengan mendatangkan anwarut tawajuh. Cahaya-cahaya tawajuh. Nah anwarut tawajuh ya napa carane mendatangkan anwarut tawajuh niku? Cahaya yang dihasilkan dari ketaatan batin dan ketaatan zahir. Ngelakoni sholat itu, ngelakoni ibadah-ibadah lainnya itu bisa mendatangkan anwarut tawajuh. Jadi ilmu hakikat niku saling berhubungan dengan ilmu syariat. Dulu itu kepireng nek wis hakikat itu gak usah ngelakoni syariat. Bagaimana soal hakikat nek syariat sampeyan tinggal? Bagaimana bisa mencapai anwarut tawajuh sampeyan gak ngelakoni ibadah zahir syariat? Nggih wis gak nyambung misalnya niku. Dikira ilmu hakikat itu kejawen, menentok membayangkan Allah itu gitu. Jadi ilmu hakikat iso nyoto hakul basira niku nek empun tahapan-tahapan syariat thariqat niku. Itu akan mendatangkan anwarut tawajuh, anwaru ilahiyah atau anwarut tawajuh. Baru iku den tembungaken anda apa ana saking anwar bihadhil ibarati kelawan iki tetembungan. Jadi cahaya-cahaya ilahiyah niku diibaratkan dengan su'aul basira, ainul basira, hakul basira. Itu istilah. Wayadaron nabu lan timbul ala kulli wahidin ing ada saben-saben siji dari ketiga basira niki akan menimbulkan dongane atine wong sing salik nang Allah, sing kepingin jalan, sing kepingin atine mlakukan nang Gusti Allah iku akan timbul di hatinya beberapa nih samarotun biro-biro wa faidun dan faedah-faedah. Jadi nek uang sudah mempunyai cahaya 3 ini niku akan timbul di hatinya samarot uang buah-buah, bukan wawa ngeten iki, tapi akan di hati karena timbul rasa, akan merasakan sesuatu samarot wafa itu dan faedah layaknya berfaedah ini dua jamaah ini. Qala dawu sapa ba'dun sebagian para ulama ahli thariqat walayam luhulan ora tumeka sapa al abdu kawula, tidak akan sampai seseorang hakikat tawadhu'i ing hakikate tawadhu. Tawadhu itu nopo? Ini ku rendah diri, adaptasi nang Gusti Allah. Seseorang tidak akan sampai hakikat tawadhu illa indal ma'anil murid syahadah, kecuali ing dalem nalikani cemlerete cahayani nur musyahadah fi qalbi ing dalam atine abdul. Seseorang kurang jenengan nggih tidak bisa merasakan hakikat tawadhu nang Gusti Allah, rendah diri nang Gusti Allah nek ati dereng enten cemlerete musyahadah, cahaya musyahadah. Jadi musyahadah itu ya tahap-tahap musyahadah.
juga kita wajibkan untuk mengaji ya. Mengaji ya. Jadi wajib hukumnya anak asuh di Yayasan Gembita ini untuk ngaji ya. Di TPG terdekat ya. Juga ibu asuh juga kita wajibkan ada program mengaji, pulangnya kita beri sembako seperti itu. Jadi anak asuh yang ada di Gembita ini kewajibannya dua, sekolah yang rajin, ngaji yang rajin. Karena kita tidak mau, pengurus tidak mau anak asuh di Gembita ini pinter umum atau pinter pelajaran sekolahnya tapi akhlaknya tidak baik ya. Jadi harus berjalan bersama-sama, sekolahnya bagus, sekolahnya pinter, ngaji dan akhlaknya juga harus bagus. Nah, seperti itu. Gembita hadir di saat masyarakat membutuhkan, terutama fakir miskin, lebih-lebih anak yatim yang ada di Desa Sejati Gede ini. Seperti itu tujuan dari keberadaan Yayasan Gembita Desa Sejati Gede. Ketika Su'aul Basir itu masuk nang ati, niku cahaya nurul Islam, niku akan merasakan bahwasanya Allah niku dekat. Nek doa atiku enten nurul Islam atau Su'aul Basir, ati kula jenengan itu merasakan bahwa yang terjadi di sekeliling kita ini adalah perbuatan Allah. Apa wae sing terjadi di sekitar kita, sing terjadi di awak kula jenengan itu, nek enten Su'aul Basir utawa nurul Islam, atiku merasakan bahwa yang terjadi ini adalah perbuatan Allah. Bahkan dipisu wong jancuk ngoten niku berarti izine Allah. Makanya yang dipisu niku ojo muring-muring. Gusti Allah iki. Bahkan bojo cerewet niku juga fi'ile Allah. Napa arti? Kok bojo cerewet ngamuk niku berarti izine Gusti Allah. Dikudu anak tak karu-karuan niku ya izine Allah. Iku iki fi'ile Allah. Gak iso rumangsa niki Mas Walin ya, kudu merasakan. Rumangsa nek iku fi'ile Gusti Allah gak iso dirumangsa, harus dirasakan bener-bener niku. Oh, aku sudah merasakan. Buktine kok cek ngono ngoten ya. Wis sudah merasakan fi'ile Allah. Oh, wis aku iki seperti ini. Tapi kok cek ngono ngoten. Itu kelihatan itu. Dari ketika menghadapi masalah itu akan kelihatan. Ngoten niku Su'aul Basir. Jadi nek ati pun ada Su'aul Basir atau nurul Islam do ati niku merasakan semua yang terjadi sekeliling kita itu fi'il Allah, perbuatan Allah. Dan itu merasakan apa ini yang terjadi, baik itu manfaat, baik dipuji uang, baik dicela uang, atau kejadian-kejadian itu fi'il Allah. Dan itu Su'aul Basir. Tidak akan merasakan tawadhu nang Gusti Allah nek dek ati iku dereng enten jumlahate nurul musyahadah. Jadi merasakan. Fa inda dzalik mengkonalikane mengkono merasakan nurul musyahadah. Tadzubu dadi rajul, tadzubu dadi ajur apa an-nafsu wa tantabiu lan dadi kuat sapa abdun lil hakim marang taat marang Allah walil khalqi lan marang makhluk. Bimahwi asariya kelawan sebab lebure labet-labete nafsu wasubuni wahjialan antengi panasi nafsu wahubariha lan letuke nafsu. Itu wabayana lan jelasaken supaya musonef annal ladzi sak temene perkara yang kasifu kang buka apa alladzi binuril awali kelawan cahaya yang pertama. Jadi apa yang membuka napa niku ten ati niku dengan cahaya yang pertama Su'aul Basir. Nek seseorang orang yang hatinya sudah ada nurul awal, yaitu Su'aul Basir, cahaya yang pertama Su'aul Basir atau nurul Islam ya. Niku akan terbuka hatinya apa qurbullahi minka. Giniku Allah niku merasa dekat nang niku jenengan. Nek ati sudah merasakan ada cahaya Su'aul Basir, melerati ati napa sinari basir mata hati, Allah itu merasa dekat namanya awak kula jenengan.
merasakan, bukan rumangsa nggih, merasakan dekat kali kula panjenengan ini. Wa samrutu zalika lan utawi woi mengkono-mengkono nek ati niku merasakan Allah dekat, wa natijatu lan sedese woi zalik iku muraqabatu ta'ala gini ku muraqabati marang Allah Ta'ala wal istiyaqu lan isin minggu sangi Allah. Nek ati sudah ada su'ul basirah, ada nurul Islam, maka hati itu akan terbuka merasakan nih Allah itu parek, Allah itu dekat, akan merasakan bahwasanya Allah itu lebih dekat daripada urat nadi. Terus Allah wa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib, terus ujibud da'watat da'i idza da'ani. Muhammad, nek ono ambaku takon aku waran, aku iki lebih dekat dari urat nadi qaribun kan. Jadi ini nek awakmu ndonga iku rumangsa idek Gusti Allah. Kadang-kadang kula jenengan niku waduh nek ndonga. Akhire iku kadang-kadang itu tirakate gak karu-karuan. Padahal Gusti Allah dekat. Digoleki nang gone pantai selatan, hari ngoten nggih. Digoleki nang Gua Selarong ngoten. Digoleki nang gone gunung-gunung ngoten. Koyak ngoten, padahal Allah itu dekat, enggak kemana-mana. Hati sudah merasakan ini, maka kula jenengan akan merasa Allah itu muraqabah. Muraqabah itu napa nggih niku Allah itu merasa kula jenengan diintai. Muraqabah niku nggih diteliti. Setiap detik, setiap waktu koyo Gusti Allah itu melihat kita. Makanya nek sholat itu nek isok niku merasakan Allah muraqabah. Koyo Allah itu melihat kita ini muraqabah. Nek ati enten su'ul basirah, nurul basirah ya. Nurul Islam, maka ati akan merasakan Allah itu muraqabah. Allah itu idak. Nek Allah itu idak, maka ati merasakan isin. Kata layaraka haitsu nahaka wa lafkitu haitsu amaraka. Nek Gusti Allah sudah muraqabah, wis merasa kula jenengan ditinggali Allah, apa yang diperintah Allah itu dilakoni dan apa yang dilarang Allah itu cepat-cepat diadoi. Karena Gusti Allah wis koyok-koyok melihat kita muraqabah. Dan ini dirasakan, bukan sekedar apa niku logika ilmu. Ya napa merasakan ini dirasakno. Sing pertama ya Pak, rumangsa idak dhisik. Nek sing rumangsa idak akan menimbulkan muraqabah. Nggih contone salat niku mawon ngetesi. Nek kula jenengan niku ketika salat kok cek napa mleyar, berarti ati niku dileng merasakan Allah itu ningali nang ati kula jenengan. Sing dilihat itu hati melihat. Allahu Akbar. Mulai pertama niku Al-Fatihah niku wis Gusti Allah niku koyo ningali. Bahkan itu sudah menyatu Allahu Akbar. Maka nek sembahyang sunah itu nek mari alhamdulillah ya Allah, rahmat jenengan iso nglakoni salat, ngoten ya. Alhamdulillah ya Allah iso nglakoni wiridan. Alhamdulillah ya Allah iso ngentokno sedekah, ngoten. Karena memang sudah paling dekat wow. Sehingga hatiku merasakan ikhlas akhirnya. Hati nek wis muraqabah, Allah itu njenengan hati niku ikhlas. Jadi nek ana dhuwit niku ana rezekiku, iki rezekine duduk rezekiku, duduk dhuwitku, iki dhuwite teko Allah, ati gak eman. Dipecuk wong ya gak eman. Masih 30 juta kan balik ya. Kalau dia dhuwit Gusti Allah dikai ngoten. Akhirnya seperti itu melaksanakannya. Nguring-nguringi kula jenengan gara-gara dhuwit utawa di apa mangkron gak muraqabah wae tidak merasakan. Dan ya nopo solusune ya kenal ambek sing gawe urip awak ini biasa. Karena kula jenengan ada sifat ananinya atau fir'auninya, akhirnya koyok-koyok iki teko aku, iki dhuwitku, nek gak krono aku gak ngene. Aku itu sifat ananinya. Rumoso aku iki gak kok aku gak iku gak ngene. Aku ini ananinya. Tapi nek iki yo aku duwe dhuwit teko Gusti Allah. Jika ingin ya Gusti Allah, iso sholat, iso wiridan Gusti Allah, artinya gak undat-undat. Kadang sing dikhawatirkan niku ambek anak bojo. Rumangsa kula jenengan nyekolano anak
kasih sayang anak kayak bojo diundat-undat paling gara-gara wong kok tak sekolahno kok gak patuh ambek aku akhirnya undat-undat padahal ya duwe teko Gusti Allah. Nek kula njenengan merasakan bahwa semuanya itu muraqabah semata-mata akhirnya biasa. Ati anak wis di sekolah nang ngene dingene kok gak nurut ngono nggih akhirnya muring-muring gara-gara undat-undat ngoten. Karena rumangsa ananinya duweku kasih sayangku kasih apa tapi ini enten doati ada nurul Islam Sya'ul Basirah Gusti Allah dekat sehingga muraqabah nek muraqabah akhirnya timbul ikhlas nanti nih karena semata-mata semua ini isok ini ya rahmati Gusti Allah ada rezeki ini ya duit Gusti Allah. Jadi nek kalau merasakan seperti itu sudah muraqabah sudah qurub bahwa semuanya rahmat-rahmat itu dari Allah iman akhirnya gak gampang muring-muringan ya. Gak gampang apa itu tersinggungan kalau semua yang terjadi adalah ya Gusti Allah ini di makom sing pertama dulu Islam akhirnya akan timbul izin malu doa ya Allah Gusti Allah melihat aku katanya ngundur-ngundur ibadah gue izin ya masuk dilihat Gusti Allah kok tak undur-undur cepet-cepet akhirnya katanya juga gelas nih apa jenenge Rizki ya, ditanduk Gusti Allah izin kalau ditagih aneh. Sampai seperti itu muraqabahnya itu. Iki nek ati ada nurul Islam. Kate balik nunggu izin karena sudah muraqabah. Itu kalau hati sudah ada nurul Islam otomatis itu. Nah, ada pertanyaan, ya apa carane nurul Islam Sya'ul Basirah timbul di hati? Nggih nglakoni syariat ibadah zahir. Ibadah zahir salat itu ditambahi poso, tambah wiritan itu akan menimbulkan anwar tawajuh lah anwar Gusti Allah ini tahap-tahapan Sya'ul Basirah nurul Islam, nurul iman, nurul ihsan dan semua ini ada musyahadah tingkat-tingkatan musyahadah orang musyahadah mek Gusti Allah itu tingkat fi'il di perbuatan orang musyahadah nang Gusti Allah itu merasa melihat Allah itu sifati asma'i akhirnya meningkat namanya firza jadi merasakan ini dan ini dirasakan bukan rumongso tapi dirasakan beda nih rumongso merasakan dan merasakan itu beda dan ini nggak bisa kalau jelasnya ya apa jangan rasa dewe ada kejadian itu jangan lihat kejadiannya itu ada kejadian nang makhluk itu jangan makhluknya itu tapi dilihat di balik makhluk itu siapa Allah sehingga kita akan biasa oh itu di situ ada Allah ada sifatnya sehingga kalau jenengan akan biasa tenang cuma kemanusiaannya kita itu kadang keegoannya itu cobaan itu nek kata iku baliknya ditarik mawon supaya hati itu tetap ada Allah itu latihan setiap kejadian latihan itu tingkat pertama hatta la yara haisu nahaka haisu amwalladhi walladhi yankashifu minggu dua panjang lagi Al-Fatihah. Kemudian mulai jagon hatimu betul. Jadi rumah Allah itu itu nih kenapa hati nih kalbu itu kalbu hati nih. Terus dalam kitab Injil Nabi Isa alaihissalam Allah ini udah mengingat ketika seorang meninggal, ketika kalian jenengan ditekek ayat ini kan Gusti Allah itu tanya 40 pertanyaan. Di antara 40 pertanyaan ini, ya ibadah, awakmu tiap hari itu membersihkan dohir, pandangan dohir dari makhluk. Tetapi awakmu sedikit pun sesaat aja tidak mau membersihkan pandangan tuh. Ini kenapa hati, hati ini. Tiap tahun kalau jenengan membersihkan pandangan dohir, jaga imek lah ngoten nih bahasa ini. Tiap tahun jaga imek. Ya apa cara dipandang wong iku apik dipuji. Tapi omaku pandanganku nggak pernah kamu bersihkan ini hati, ini betul hati ini. Makanya enten ayat napa Allah aku innallaha la yanduru ila
suwarikum ajsamikum walakin Allah yang dulu ila qulubil ati. Balik tetap bersama ati. Gusmi ini ku nek muring-muring takut Allah jaga hatimu ngoten kok cek eling. Itu enten rencang itu aku. Enak-enak dadung ya nek jero mobil iku. Cek eling itu akuin. Laklok atimu jaga atimu. Dadi nduk mobil. Mari kita apui boleh saulan kobongan mobil ini. Ada ati rencang kedoan ini. Kota hatimu ngoten nek capuli ngoten. Ati karena ati niku pandangane Allah, umahe Allah. Ngoten. Jadi ati. Kula jenengan tidak bisa merasakan musyahadane ati niku dia tertutup. Enten penyakit-penyakit ati. Tidak bisa. Meskipun kula jenengan wis kathah iki nek ada penyakit ati tertutup akhirnya. Bab sing wingi ya Masdudatul Basyirah. Bisa merasakan itu nek ati dapat. Ngoten tak liyane. Betul, jaga atimu. Makanya donga kula jenengan ku sakjane mesti diijabahi. Kenapa donga niku diundur sampai Gusti Allah krana ati kula jenengan enten sifat basyira, enten penyakit ati. Sakjane donga iku dijamin rezeki niku wis dikekno. Krana doa ati ku ada penyakit ati terhijab. Akhirnya diundur sak wulan. Terhijab men diundur setahun. Akhirnya sampai akhir hayat karena ati yang ngerti. Padahal kalau wiridan, gak nek atiku terhisab, akhirnya gak terkabulkan ati. Makanya Gusmi itu nek ketemu murid-murid nggih, jaga atimu, jaga atimu. Nek ati wis dijaga iku jaminan Gusti Allah iku moro-moro dhewe, Pak. Ku sudah merasakan iki. Ati wiritane hampir kula ngaji 3 tahun iki ndonga iku mboten nate ndonga njaluk rezeki. Ya Allah ya Hayy ya Qayyum bi rahmatika ya Allah la taqilni ila nafsi tarfatan. Ya Allah, kula nyuwun pitulung jenengan ya Allah. Ya Allah jangan pasrahkan semua urusan kula ya Allah tarfata ainin sekejap saja. Adene tak pasana Gusti Allah. Mboten nate ya Allah duwe akeh, ya Allah panjang umur. Mboten. Kadang-kadang malu sendiri. Nek bengi mawon misalnya kata nggih istighfar, sholawat, hasbunallah biasanya karena sudah istiqomah. Paling donga niku ya malu akhirnya. Ya Allah jenengan lebih tahu hati saya ya Allah. Wis ngoten mawon. Karena sudah kenal ya sehingga urip wonten ati. Jadi seperti itu. Jadi donga niku mandi nek ati bersih. Supaya donga iku terhijab bersih. Mari sampeyan zikir ayat Waqiah pinten? Satu selawe biasa ini ya. Seminggu diwaca selawe. Terakhir satu selawe niku. Iso mendatangkan khotam-khotame apa al-Waqiah sing ana puluhe permata niku. Iku nglakoni dhewe. Tapi nduk ati niki terhisab gak dikekno niku. Sampai Gusti Allah. Gak teko asare. Gamen utange akeh tak kek wiritan niku nang lunas. Gak iso nek ati niku cek ngono. Sampeyan tirakat ya apa? Gak iso. Jaga ati. Jadi sampeyan masih nduk endi ae wiritan jamak atau pengin soge, pengin nang lunas. Nek ati cek ngono iku tertutup. Ngoten. Ya, supaya cepet nah lunas dipercaya hati intinya nih ternyata seperti itu ya hati tetap hati sampun apa khusyuk dalam sholat. Ketika sholat kula jenengan iling sembarang dengan kemudian ditarik nang Gusti Allah, apa itu khusyuk? Nggih khusyuk. Paham ya? Jadi khusyuk itu tidak dikhusuk-khusukan. Allahu Akbar sampai konsentrasi nang gone rukun syarat iki gak khusyuk akhirnya. Allahu Akbar syarat kudu ngene engko nek napa niku nek waya berdiri melihat gone sujudnya. Sampai nek konsentrasi itu gak khusyuk itu. Karena kula jenengan masih konsentrasi nang rukun syarat dan bacaan-bacaan. Akhirnya Gusti Allah dhewe ilang doate. Tapi nek kula jenengan Allahu Akbar eling utang, eling warkope durung blonjo wak mikir ya. Adana semua eling kabeh jahitane durung mari, eling semua. Segini ya carane. Ya Allah kula ingat jahitan warkop durung blonjo, eling utang ini. Iki krana jenengan ya Allah sing elingno. Akhir ke awal lagi, ya Allah itu namanya. Karena sholat kan omong-omongan munajat Gusti Allah. Enen seorang wali kan ya, dites. Ketika sholat ngimami jare makmume. Lah iya.
bacaane gak fasih kok dadi imam. Ngene kok jare wali. Barang waktu sholat, ya iya, kon niku khusuk ya apa? Wong sholat kok ngoreksi bacaane imam, makmume langsung mati. Oh berarti wali wong iku bisa melihat napa kerenteke atine makmum. Wong sholat aja, ngerungokno ngetes napa bacaane imam kok iso khusuk. Sejak itu dia tunduk. Ada di mana ini? Tulung Agung, Murti Jalil, wali. Jadi khusyuk itu adalah hubungan kali Allah Pak ya. Jadi sambil musuh dengan syarat ini, bacaan ini, akhirnya gak khusyuk ya. Betul Pak. Guyu, tuan guyu buat agak terus saya ya Allah. Bicara mawon enak. Ya nopo tetap Allah Allah. Baca Fatihah, baca suratan, baca apa saja tapi hati tetap Allah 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 tadi. Ya nopo latihan bisa sedino orang dino kok balik bayar mana ditarik Allah lagi. Akhir terus biasa ya ngomong ya Allah dan itu merasakan latihan Allah. Nggak sampai rasa nolak isak ngono Allah lain.